Hello, leishiya avungra, nathum saikorali iwui ringphā khayākshi nathum saikorali midalei. Nathumna ithum shanaongarā ithumli lumlāk eina nganaorāmikahai, sāmikahai saikora chiwui vang ningshihaira. Chieina ngasoda nathumlila, avungra nathumlila, Varena somida, lumlāk eina nganaomida nathumwui kasā khavā saikorali tacham taram eina vāshung kashap chi Varena somiranu kaji hi eina ngasoda Happy Mother's Day chi hāngchiphundalei, ningshihaira. Ringkaphā avawui zimiksho hili, avungra saikorali ringkaphā salam hāngchiphundalei. Nathumna sāmikahai kala chikatmikahai saikorawui vang masot chikatdalei. Aja yākha kachot ot khamat atam hitharan nathumna chārmei sālaga khangachee kathring maleilākla mangāli nganingmida khalei hiwui vang ithum ning ngarumlāk kachangkho. Nathumwui malung kaping theida ning hakngasaklākdalei. Nathumwui vang naongarā ithumna seihā sāmichingdalei kho. Nathumli Varena mikahai yāngpangshap thangmet chili shichinlaga yuikakhuiya mirin chili okthuilāksa. Nathum saikorali Varewui sokhami matanglākla tāshungmida phasā khamathā chingri kahai ngasāranu. Happy Mother's Day. Ringkaphā avawui zimiksho hili, avungra saikorali ringkaphā salam hāngchiphundalei. Nathumna sāmikahai kala chikatmikahai saikorawui vang masot chikatdalei. Aja hiyākha kachot rot khamarat atam hitharan, nathumna chārmei singlaga khangachee katharin maleilākla mangāli nganingmida khalei hiwui vang naongarā ithum ninglum kachangkhat kho. Ningshiya, naongarā ithumli thangkhamei, leikashi kala shitkasangwui mirin chitheikhuimiwui vang. Varena nathum saikorali somida phasā khamathā, ringkaphā, chingri kahai kala okkapai mirin chi ngarumsangluiserranu. Ava saikorali ringkaphā kala sokhamiya avawui zimiksho ngasāserranu. Ringkaphā avawui zimiksho hili, avungra saikorali ringkaphā salam hāngchiphundalei. Nathumna sāmikahai, chikatmikahai saikora chiwui vang atam kachida nathumli masot chikatchingdalei. Aja hiyākha kachot rot khamarat atam hili, nathumna malung pinglāk eina khangachee katharin maleilākla naongarā ithumbingwui vangda mangāli nganingmida khalei chiwui vang naongarā ithumbing ninglumlākdalei kho, ning haklākdalei kho. Ithum apam ngateida pamda mangarumrarsāi jilala, naongarā ithumbingna nathumwui vang seihā sāmichingdalei. Nathumli Varena mikahai yāngpangshap thangmet awor chi shichinda yuikakhuiya mirin chi ringlāksei kaji hāngngaiya. Nathumli Varena sokhami mavātlākla tāshungmida ringkaphā, phasā khamathā, chingri kahai, okkapai mirin chi samphanglākranu kaji hāngchiphundalei. Happy Mother's Day. Ringkaphā avawui zimiksho hili, avungra nathum saikorali iwui shimkhurwui ringkaphā salam hāngchiphundalei. Nathumna sāmikahai kala chikatmikahai saikora chiwui vang masot chikatdalei kala ningshimidalei. Aja hiyākha kachot rot khamarat atam hitharan, ngashun ngayā mapikhuila tungtung sangsang ithum yurwui vang ngararmida khalei nathum ava nathumli ningshi kachangkhatdalei. Nathumna chārmei singlaga, chārmei sālaga khangachee katharin maleilākla mangāli nganingmida khalei hiwui vang ithum naongarā ning ngasaka. Nathumwui malung kaping theida ithumli ning hakngasaka. Nathumwui vang naongarā ithumna seihā sāmichingdalei kho. Nathumli Varena mikahai yāngpangshap thangmet awor chi shichinda ngararda khalei rai hi yuikhuilaga ithum okthuilāksei kaji hāngngaiya. Nathum saikorali Varena somida katang makhavaiya sokhami chi tāshungmiranu, phasā kaphā chingri kahai chi miranu. Ava nathum saikorali Happy Mother's Day yanglaga ina katang sāhaoke, ningshilāk haira. Rimeikapta Kasā Akhava chili ningshiya, Tangkhul Naga miyur phāshok khamiwui vang, ali masot michingsa ramnaobing. Aja matailāk eina avangarā nathum saikorali iwui shong eina Happy Mother's Day kaji hi hāngchiphundalei ko. Saikorali ringkaphā zimiksho ngasārākranu. Aja nathumna rai mangāli zatda khalei, kala nathumwui atam, kala nathumwui yang, saikora chi chikatlaga ngathor ngazin matheila, kazing kharok kaham matheila nathumna nganingmida khalei saikora, mangāli nganingmida khalei saikora theilaga, naongarābing ithum ningrumna ya, avangarābing. Nathum saikorali ithum ningshilala mararmana, atam kachida. Nathumwui kaping kapang chi ajawui hili nathumna chitheimilākda lei ko avangarābing. Nathum saikorali naongarā ithumnala masotmida nathumli seihā sāmichinglākda lei ko avangarābing kaji hi nathumli hāngchiphunda lei ko. Nathumli Varivarāwui sokhami, Varivarāwui yāng pangshap saikora chi tāshungmida, thangkhamei awor chila nathum saikorali ngarumsangmilākranu kaji hi nathum saikorali hāngchiphunda lei ko. Kala kakhane sāda, volunteers bing rai mangāli pamda khaleiya, ngathor ngazin matheila nathumna pammida khalei saikora theilaga nathumlila ningshina ya, iwui khayākshi hi nathumli milākda lei ko. Varivarānala nathumlila somida, Varivarānala nathumli yāng pangshap malung kaping chila ngarumsangmilākranu kaji hi nathum saikorali aja Mother's Day hiwui through eina nathumlila hāngchiphunda lei ko ramnaobing. Kala ina khanaowa sāda Bible verse akhamang paoga. Romans kapi kasang 12 tuizā 10 eina phoklaga 12 eina tangda. Akha eina akha Khristawui lungli chinaongarāwui leikashi mida leishingaroklu. Akha eina akha khayāshingaroklu. Lungsanda ot sālu. Ngachang machatalu. Proholi ningtongda otram ngathālu. Nawui kachihān china nali ringphāngasaklu. Kachot kachāngli khāngda sālu, kala seihā sāchinglu. Saikorali ningshinaira. Khare sāda hikathā ringkaphā avangarābingwui zimiksho hili Varewui makhavāt lukhamashan kala sokhami chi avangarā nathum saikorawui tungli Varena tāshunglākranu. Arui arui hikathā makaphā rai atam hili avangarābingna yurwui vang, ithum naongarābingwui vangda frontline li khangachee katharin maleilākla, kachot kachāng, kapi kapam maphākhuila, tuntun chanchanda phungmida khalei, zatmida khalei hi theilaga avangarābingli ningshina ko kaji hi hāngchiphunngaida lei. Hikathā kachot atam hili avangarābingna chikatngai reoreo, chikatmida khalei hi makashoi, ithumna rai chi khayui samphangra, kala athei khat samphangra, samphanglākra kaji hi shānkakhui shitkasang leilei ko. Hikathā kachot atam hili ithum naongarābingna avangarābingwui vang khikhala masāmirarmara kha, ithumna seihā kasāli phaningungmichingda lei kaji hi theingasakngaida lei ko. Leikashiya avangarābing, nathum saikorali avawui zimiksho samkaphangwui ringkaphā salam kachungkha mida lei. Naongarā ithumbingwui vang avangarā nathumna chotchāngda saklāk eina nganaorāmi kahai chiwui vang ningkashi kachungkha phongshokda lei. Ithum ringphālāk eina, leikashi eina ringvāngarumluishitsa. Nathumli Varivarāwui makhavātla sokhami chi tāshungmiranu. Phasā khamathā mirin, ning khamathing mirin, kala okapaiya mirin chi nathumwui ngasāranu. Happy Mother's Day nathum saikorali. Aja ringkaphā avawui zimiksho hili avangarā saikorali ringkaphā salam hāngchiphunda lei. Aja iyakha kachot rokhamarāt atam hitharan, ngashun ngayā mapila, avangaleiwui vang mirin chikatmilaga mangāli nganingmida khalei hina ithumwui mi kala ram ngākmilākda lei. Nathumli khayākashi kala ningkashi hāngchiphunda lei, nathumwui eina khanuithot ithum tamkhuilākda lei. Nathumwui malung kaping theida ningkahak kala ningrung ngasaklākda lei. Nathumwui vang naongarā ithumna seihā sāmichingda lei ko. Ning masuidaisa, khokkha sālaga mangāvak muivālāksa. Nathum saikorali Varena sokhami matanglākla tāshungmida phasā khamathā chingri kahai ngasāranu. Hello, iwui mingna Lemmet Tangva, ina Nungbi Khullenwui einana. Aruirui Rajasthan United FC li ngareoda leiya. Leikashiya iwui avangarā, nathum saikorali rithuida iwui shong eina Happy Mother's Day kaji hi hāngchiphunda lei. Nathum saikorali sokhamiya ringkaphā zimiksho zingkum ngasāserranu kaji hi nanaongarā ithum saikorawui seihāna. Ringkaphā hapta Kala ringkaphā avawui zimiksho hili atamna maphāthumada yangkashiyabingwui eina avangarā nathumna yur ithum ngalei ngatangkhui khavai sheba sāmi, seihā sāmida nganaomiching kajiwui vang nanaongarā ithum aja hithā okthui kashapnei. Ningshinaira kho avangarā nathum saikorali sāngokpaimeilo. Khanaowa sāda aruirui ramvak shokda khalei otshot hiwui vang naongarā, ava avā, khararnao san mateila saikorana ithum ngalei ngak khavai tuntun shanshan raipam kala apong ngatei ngateida ithum ngaleiwui vang sheba sāmida khalei nathum saikorali ningshinaira kho kaji hi ayarli pamda khalei ithumwui seihānei. Ningshinaire. Ithum Tangkhul Naga leikashi khokkha eina yuikhuilāksei kaji hi seihā sak eina hāngchiphunda lei. Thank you.